Kiambo tekeno mpangizame unongezidi ya mokena ye mpangizame za wana makala mbutazame masemeto diambo ngizidi fovavo edi akitata kinalukwenda ngavo kinalukwenda zolanga akento ino ya kumbazi lufeteza yanga mpe otanina enkento akunayani munankati kwanzo ngudia wanako uzayanga kututanina disongelevo vo kwenda zolonkento ako kunambazi mono voku gofi doje kalanga nge wenda zolonkento ako kuna futungu kesakovo vana belo vana ngini na kwame ivavana mpeka ko mwene endumbo kwenda baka munankati kwanzo owana isantanga mwana miatuka yani kuna longo lwankaka ovo mwana mpanya misantanga munankati kwanzo inkento kaka ongeyo omwene okwenda baka ovo nkundi ame inkento kaka ngeyo mwene okwenda baka muna nzwanzambi tukwenda sambi dilanga imwa muna kako mwene nevo imo baki lonkento kidiambu diambo teko empile ya ina mambo omaya kala mevanganga empile ya ina kaba kututani nangako kadi onkento munzo yano kalanga muntu ansuka munaza yakovo oyakala diame ndumba nkakakabaka kunambazi kanti yani ndumba tuwa kumbazi yani ovo yao yebevita zayanga ekento ya mukati kwanzo idina volutu tani nanga okwenda baka ndumba kuvomwene vo ndumba nkako kwenda baka mono madi ya kifuene diakako wenda kumbakila kuna kwanda kuna ketu monane na kutuko munzila iwauna lufete kututani nanga kadenza yai nzaya mpasi omuntu okuvange diambi kafete toma kuzaya voka zeko kekuvanga diambiko idina vo yeno akitata yeno mpangizame za wana makala lututani nanga kwa ndumba zeno lukwenda bakanga kunambazi lututani nanga dodoko lodieno do kanti okuendanga mpe emoko yeno yangeye ndumba kwampa ubakidi emoko ya ina ifite kalakaka yangeye yondumba kunkotesa munankatiko kwendi vova kovo onkento ame munanzo kena luzituko onkento ame munanzo kazelambako omadia ketoma kundu undangako ovo uendela munamoko yangeye omwana ndumbo ndo ayuna onkento akwa munzo kunkotesa ko munamoko yeno iwawo na idina kadilangavo onkento munzo uta levolwa uta fingo uta sakanenwa kwankento akumbazi kwankento nduna obakido wawe kumakyanki oyeno akitata vova kuingilu kalanga kwao obakide ndumba mpa ongudia wanako onkento unayani munankati kwanzo kasididi akamfunuko idina vuyena kitata dodoko lodieno lutu lunganga lutu tani nanga kwa ndumba zeno za kunambazi ntondele